wal matu la unga malitusi sa faita wina malifenga ngafo evangelia Yohane lo namta upesefu o fanga ina le fai upesefu marifa fai matu au te toi faita wina o au nei o le leo ma moe le lei o oi loa o ma moe o i loa fo ia o ia o ma moe o le manatu au tu le la unga mo tatou le nei tai au e fa pea o Yesu le leo ma moe le lei o Yesu le leo ma moe le lei o le ngaluenga fa tangata leo ma moe e le o se tiu te fai ngofi a fua ia i le ngaluenga fa leo ma moe a ta vita e pei o na moli mau ia i le tuspa ia o na tato i loa tino lea e le fai ngofi e lava e le fai ngofi e wa e tele manu o le vau e tau ma fai aina ma faa leanga ina le lafu ai le ngata i lea i ta tau foi o na sa ili se no fua ma sili o na saunga le mbu e tu uwina i ai le lafu ma moe o lona winga o le tangata e avea ma leo ma moe o se tangata e le faa vai ngofi a o se tangata i loa tino lo na lofa ila na lafu ma moe a masani le tangata leo ma moe i ona tiu te faa leo ma moe yaso uma e le tau mate le masani le iai i ona ma moe e faa pe na se ata lo le tusi sa tatou faita wina mai i whenga i fo ua faa i loa manino mai ai o Yesu o le leo ma moe le lei ua ia i loa le lei ana ma moe ma ua i loa fo i ana ma moe o ia o le au mai e Ioane o Yesu o le leo ma moe le lei o le ata manino o le atua au wai li tangata o le atua e nate i loa ina mea o malawa tasi nei o fu ata o lungo le tusi le nei Ioane e ese mai e lava isi evangelia i tō e mori maule tu langa le whao ngai na wha fitu Ioane o le whao punga o wau o le a reto o wau o le malama lama o le lalolangi o wau o le whaito toa o wau o le leo ma moe le lei o wau o le toitu maleola o wau o le ala upomoni maleola o wau o le vine moni a faila o Yesu o le atua lava lea i le moli maua Ioane o le lava ua whailoa mai o le atua e nati taitai e mua e wha asino fo i le mea ia ngai ei le lafu mamu o lona winga a whai e nati taitai ma wha asino i le lafu i se wha e ngai ia ngai ei ua ia i loa ina le nofuanga e saunga le mbu ma le lei mo wana mamu o whaunga ina e Ioane le leo ma moe malana lafu e au mai ai se ato Yesu ma le au kerisiano i lea vaitau o i la tau o tali tonu o le i te tonu o le li o le tua o tangata ua whātua tua ma tali tonu ia Yesu keriso ua i loa e le leo ma moe lana lafu ma ua i loa fo i le lafu ma moe lo latu taitai peitai e ui ua wha kerisiano ina a e tupu pea le loto masa lo salo o le ala lea o le wha pea o Yesu ua ia sau e o foina lo na ola mo wana mano o le feta lainga tu sa o Yesu ina ia i loa i le tangata masa lo salo o ia e ato o to ai mea uma o ia e na te tausi o ia e na te wha pele ia i lato o ia i loa ina o lato malusi ana ua ia i loa ina fo i o lato vai lea i lava se mea e tasi e lesi le fia ina mai loa Yesu a wā o ia o le taitai o le leo ia te i lato o le taitai e fo ina a toa leola e mua fo i o na tofo i ti ngā ma whainga tā o le soifua o le taitai ua lava le loa i mea le lei ma saunga le mua i le lafu manu a o le fesili e wha pe whiau na i loa ina le lafu mamoe lo lato taitai a wā o le mea moni lava e ese le i loa ina e ese lo na whātino ina ae mawhai o na i loa ina e le leo mamoe e ana mamoe
i le whaatuatua matalitonu. O si tai matalia le tu mubusu o le leo mamo. O le mole maua Ioane. O atu ina atu a atoa le soifua o le leo mamo. I mo wana mamo. O le fina ngalo alofa leo le atua. E ala ia Yesu ke viso. Ina ia umbaya le tangata. I le to ilalo maleleanga. I to tonu o le li o le ainga o le atua. E nate tu whatasia. Ma leo ina i lātou, o whaalolongo i lona finangalo. Samoa e malau whaafafonga li nei tai au. O se whaamanatu le tala le lei mo i tātou. O Yesu o le leo maa moe le lei o ina. Na ia i loa ina, ma sila fia ina tātou fuafuanga. O le ngata o le nei aso. Aua whaapena a fo le amatanga o le nei tausa. Sa ia leo mataitai lo tātou soifua. Na ia whātau nuina fo ia tātou fuafuanga, ma lava singa uma whai na whātau nuina. Sa ia taitaina i tātou iala tonu tātou te sāwaria, a o ala lava o le manuia. Na ia ilo ina fo iala le fili, na te lamati ai lo tātou ula. Na ia whaoi e se ina i tātou, ne i whano ai lo tātou ula. E le to tau wha i loa. Le wha mai na tau wha matau mai si o tātou atulu. A o le wha whetai lea i lo tātou atua. O ia o le leo sili. I lana leo leonga manana pui puinga ia i tātou. Peitai. E wha pe whea o no tātou i loa o Yesu o le leo maa moe le lei mo i tātou. E tātou wha i loa atu e ala i le whaia o lona finangalo. Ai aua le nao i le loa ina. Ai le aiso na whaatinu. E tātou mafuta atu ia te ia. E ala i le tatalo. E tātou mori mawatu. Ilo nā lofa malo nā ngalele. Le nei aso Samoa e. Fe au mga luengo le a lausu ia. E tātou wha ilo atu. O Yesu o tātou leo mamuisili. Ia tangia. Ma wha ilo atu le nei aso. O tātou o tangata o leo ina Yesu Kiriso. Ia tangia lana taita inga wha leo maa moe alofa. E ala i le whaso atu o le alofa i nisi. O le fio mai o Yesu Kiriso le lalolangi. O le wha iloa lava lea o lona alofa wha taita isili mo tātou o lana lafu mamu. O lona maliu ma lona toi soifua manu malo mai le oti manitunga malu. O sauwhanga ai tātou i leo lai wha. Pea whai tātou te whātuatu atu i a te. Ia tō mau atu i le atua le vi inga. O le wha manu ma le wha neitanga. Nei masa umase i o le wha vavau lava. Amen. Le a tātou pe pese i le pese o sauni.